Muna nga mo mabisit, mga mamakati mo pa yung aga iyo. Ayon. Anyway, sir, dito naton pagtaga harvest yan na iton aton mga parag-uma. Tama ba, sir? Ada na kita pick iton harvest? Adan ka kimukasak, ano, bumabin, bagay nga ni ining, bagay duwa kasi ba nga makalabay, mga ngadit katapusan, bagay nga ni baga mahuman na aton harvest. Oho. Pero yan ali ka na't makakabot nga anat, inuuli nga natin kabot nga an. Oho. Okay. Pero dito aton presyo iton humay sa natag piranet kilo. Itong percent humay, ano, ada mga 23, 24 pesos sa kilo. Pero, panini, fresh ini fresh. Pero aton iton mga private, sir, nga mga inin nagbabaligya, namamalit. Yes, mga private ini, mga millers, amo namamalit ini. Oho. Okay. So, hindi, sir, nga 24 pesos per kilo, sir. First time ini, sir, nga pag-abutan peak season, rice ang pinataasan naton presyo iton inin humay. Yes, first time ini nga baga aton na presyon humay, wakay gud baga ubos gud itong nga nag-aaragaw itong mga millers, labi na siguro naabot ka. At gobyerno ito na aton mga importation at bugas, baga may ada limitasyon, may dasin nga kota. Iba kotahan, may kota. Amin nga it mga millers nag-aaragaw pagpatinumay. Actually mo pa ni bumbabin sa no, kitno ko nakakabulig atong farmers. Ay mga pananom nga mga kumita era. Okay. Yung problema ini tungod nga mahal itong humay, it presyo bugas ataas. Kani pamati ko diri ni basta-basta maubos. Bagay pa ni sumaka kung may mahum nitong harvest. It problema nit atong mga konsumidor. Kaya mabukat ini itong atong konsumidor nga it presyo bugas ataas. Ayun, asya. Okay. So, inin nga aton na presyo iton bugas sa tagpiranet ba kilo aton local rice, sir? It aton local rice na bumabin sa mga 50 to 52 pesos per kilo. 50 to 52 per kilo, sir? Per kilo. Local rice ito, sir? Local. Okay. Tungod nga taas iton palit, sir, tungod nga taas iton palit, amo ba gihapon ito trason kung kay ano nga ito nataas itong presyo itong humay abugas, sir? Yes, kasi siyempre it mga retailers, it palit itong sinako mahal man. Siyempre, itong retailers mapatuin mga 3 to 4 pesos ito na kilo. Para pag-cover up itong expenses, itong mga plastic bag. Okay. So, medyo hataas itong retail ito natong mga retail price. Okay. So, may plano pa ini baga paghabubo o rice ang na itong presyo, sir, ito naton na inin local rice presyo? Kapag ka bumabins, presyo ni makakaisang. Especially ato niya na baga fuel, gasolina, diesel, mahal. It ato mga delivery charge, ha? So, ngopay ka ni kabakay gusto maka, mag-steady presyo, despite nga it aton petrolyo nga produkto, mahal. Okay. Hayo kalkulasyon, sir, ini nga 24 pesos per kilo itong palay, posible din nga na hit baga pag tubas, sir? Dere, usually kung natutubas na bumabis, nasa kapat presyo. Okay. Especially kung naabot yung mga millers, na tikatubas na, napreparahin mo kung mahal baka presyo itong humay. Okay. Na-mention niyo mo kanina, Aragaw yan at mga millers. Correct, siguro may mga tikang nga ibang region, sir, nga napakan hiya, Eastern Visayas, pagpalit, sir, itong humay? Dere, ato lang yung mga local millers bumabins, Okay. Yung mga nagpintahong gihapon bumabins, hindi aton ngayon, halate la, halate. Dapat ato mga millers yun, dapat at rice mill na. Tika itong abuyo, MacArthur, Haburawin, Hulita, Hadulag. Kung may mga mlinuhan. Okay. Pero nato nabuyog, sir. Kagda. Nato nabuyog, sir, tubas na hira, kaya naman hira pag-harvest, tama? Baka di may matutubas ka. Pero baka din ito mga humay, baka di may matutubas ka at abuyong. Okay. Usa ba gyapon nga rason, sir, kano nga taas iton presyo ito naton humay tungod nga mamarayan at harvest, sugad? Summer manggod? Yes, usa gyap ito, mabakat aton harvest. Kanin magamit mga millers, especially itong gobyerno nga aton mga importation, may nakita kota. Okay. Dahil mga pagkakak, pagkakatlo, katapos atong mga imported na baga limitahan. So, siyempre, it mga millers gapon, baga natin ng opportunity, nagkumita-kita. Saan, it mga nag-aaragaw lang. Itong rice mill na negosyo bumabins, itong imo volume, dako yung pikitaon. So, ikaligay papasit imo volume. Okay. Na-mention mo, sir, may kuta, at aton pag-import na pagkana ito imported nga bugas.
So karang sigon, it mula hiton imported nga rice sa merkado, limitado la sir, sugad? Yes, limitado Bomba Beans. Okay. So, distribution, itong important kasi distribution niya ka, nag-limit nyo ka. Sa example, ma-order ka, masarin ka, 200 bags, di ka tatakaswan ka na mo. Okay. Lilimitahan ka laliwat. Okay. So kaubos, import ka na lawat sir, sugad? Oh. Yes, medyo na binulan nga mga kota labong babins, ano? Let's say, Okay. kung sa miller, kung sa importer, Oo. let's say, ginkutahan ka, sa kabulan, let's say, 100,000 bags. Oo. Ikabulan, suman lang ka na mo, di ka pagwagto ka, Oo. di ka magsunod-sunod mag-import. Yan na, di ka pwede. Okay. Pabor ba ini sir nga dito naton mga local farmers sir or mga local nga presyo itong bugas sir? Pabog ini, aton mga farmers, Mhm. nakita, tungod nga may kota. Mhm. Pero, ha konsumidor liwat, dagay pabor. Okay. Kaya mahalit atong bugas. Okay. So, kota, ito naton importe na bugas, amo ba nit baga naging rason kay ano nga it presyo ito naton humay local farmer sir is 24 pesos. Amo ba naging rason ini nga kota sir nga rice ito naton presyo ito humay sir? Yes, usa kay ka kason. Kaamo nga hata, sa pilik yan, ang purpose ng gobyerno talaga nga pukotahan ini nga imported guys. Oo. At mga farmers, makabaligyan mahalit ang produkto. Okay. Ang kumita man hera. Okay. Ito naton presyo yan na ito, ini nga aton local rice sa pagkena, makakasustener ba ini sir tub-tubit pag harvest otro sir? Dere, dapat ini bumabis, ano, before matimat harvest, ito bing dapat ini ilit na kota. Kay, aton may, kabot ka ito, before matimat May, amot matulit aton linman, ha? Okay. Milling season. Oo, oo. So pag hunyo natin ini, magkulang-kulang ng sakit lokal, mapalo ito sa iba itong presyo bugas. Sa bagay. So dapat ini, gobyerno, igbalansin nila ini. Ang isang ko bumabins, gobyerno natin, ito kota, dapat nila pagbasihan kada probinsya, Oo. nga iton harvest. Oo, oo. Oo. Abat nga ka probinsya nga harvest matitima na dapat, i-lift na kat kota. Yes. Para na magkamay ada, in-shortation kada probinsya. Okay. Kaya Pagkaon. at least ito iba nga karang magpaibahin klase itong bugas adot imported, di ba sir? Oo. Yes. Okay. Per sako yan at local rice atag pera sir? It's sakot local guys, yan na, ada mga 2,480, 2,500, it's sako. Okay. Ha imported sir? Imported, actually, bumabis ano, ma-imported nga bagato, ma-imported, may ibang importer, halik baligya. Baga, ada na kapag maligyan, imported guys, mga 2,627 it's sako. Okay. Vietnam lagi pero sir aton imported, no? Vietnam. Okay. Vietnam. Wala kita ibang ibang nason sir nga masulod nga hi. Actually, may daga sa di baga siya sa Thailand, Oo. pero itong Thailand nga bugas, baga dili acceptable ha aton. Oh. Kaya amin siya sinaga nga mabas ka. Mabas ka. Kung nababaha, mabas ka. Okay, matiga. Oo. Asya. Matiga. Sige, bami na kami sa nga dito naton mga kabugtuan. Sir, medyo hatasayan at mga presyo ito naton local rice. Go ahead, sir. It aton bugas. Importante ka di kita magkamay atahin shortage. Yes. Dapat kung tumiton linman, may kita pagkaon. Ini ka presyo ka magamahal, baga pag antos ang talaan na ini, especially may kita krisis sa petrolyo, Oo. baga pag antos laan na kita hinin. Oo. Kahit ato ini mga cost ito na delivery, yung expenses, and ato ito na baga naduduggan ito atong presyo atong bugas, ito atong presyo bugas. Anyway, Sir Frederick, sir, thank you so much sa mga oras sa Bombo Radio. Mapay nga good morning. Salamat, sir. Rene Camarida. Thank you.